My people, no be small thing o, no be small matter. I say make I come chook mouth put for this one wey e be say e just dey everywhere, because this thing wey e be say e happen for Delta State no be small thing o. As we dey see am, my people, I don first see am before, I come dey say, which kind thing be this one like this? Wetin be all this one wey dey happen for inside Naija? Why all this fighting? Why all this kpai dey kill one another? Wetin happen? Wetin result to this kind matter, to this kind thing? My people, na come say I go find out, make I come chook mouth put, come yarn una the tori and the gist concerning wetin happen for Ughelli community. My people, una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey e take be say you take dey listen to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please make you subscribe to this channel and click on the notification bell, like and share my video, make you drop your comment as you dey watch. I dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. My people, and as I dey chook mouth dey put for different different tori wey e come our way, we dey chook mouth dey put, dey come yarn una. My people, no be small thing, no be small matter o, no be small story. Wetin happen inside this community no be small thing o. Many soldiers, na so dem lost their life for the process of all these things. Make e be say calmness go dey, make e be say peace dey. Na im come happen. Dem say this thing happen between two community wey e be say dem dey fight. Una know say for Delta State, na every time na im be say dem dey fight for ground, because that place contain oil, na dem get fuel, petrol, na their land, na dem get am. So any little thing, dem dey always fight for land. Na we get this part of the land, na we get this part of the land. Based on say dem don find out say maybe oil dey that place, dem go start to dey fight, dem go start to dey kpai each other. So this one come happen recently now, as e come be say this matter come start between these two community inside Delta State again for Ughelli, na dem talk am. So na all these soldiers, una know say for that place, na based on say wetin dey happen for Delta State. So soldiers dey always dey in guide, dem dey guide the oil and everything. So na dem come call dem, come say, okay o, make una see matter wey dey happen o. Community against community, dem don dey give their self gbas gbos. Na so all these soldiers dem say make dem come settle matter o. From settle matter, na im another thing come happen. Na im fight come start, gbege come start o, matter come, the thing come cast, e come, in short, everywhere come full. Na so these people dem come kpai 16 soldiers. Imagine, imagine. Soldiers wey dem come, come say make dem come settle matter based on say the community chief wey e dey there no want anything concerning fight, because if you know very well, Delta State, dem dey always get fight between theirselves. Community A, community B, dem dey always fight theirselves. People wey e suppose to be brothers, dem dey always fight, dem dey always kpai theirself. And once this fight start, no be small thing o, no be say na small fight. Dem go dey, in short. So na so dem say e take happen o. But the one wey e come be say e come dey happen now, my people, if e be say as you dey watch this video, you come from Delta State, that side, abeg, never go house o, never go your side at all, because that place like this, e dey hot. Soldiers now don vex, dem don start to dey revenge now. The one wey e just happen now like this, the whole community, dem set am, dem put fire. People house, people property sef, whether people kpai inside sef, nobody don know. And dem say na no, dem no know people wey e be say dem set fire put for that community, because na the same community wey e be say this matter for happen, when 16 soldiers for kpai, na im dem set fire put, and many of dem don run, don already run, because as dem see say the soldiers dem don kpai some soldiers, so dem have to run. for the community. So dem don put fire put for that community now. Like I dey follow una dey talk so, that community don turn to dust. Nothing dey there again. That's this, I no really understand wetin dey go on, wetin dey happen. Mr. President need to come outside for this matter so that peace go reign. Delta people, dem no dey hear word o. Dem no dey use calmness dey follow dem dey talk o. Dem no dey hear. Once dem don start, dem don start their own. So the president need to come outside, to come outside, come address this issue before this thing go get out of hand. And una know say for this life, revenge no dey good at all. And now dem dey talk say no be the soldiers, no be dem put that, no be dem set fire put for that place now. Like now, who be the person? Which people come do this kind thing? Put fire for a whole community, burn the community. Which people do? Dem say unknown fire people na dem come do am. Whether na still same dem wey be say dem dey fight their self now. Know say e don turn to three wahala like this now. Because if something come dey happen, you no come know which people you go come point to. Whether na the other people, the other community wey e be say dem dey fight with, na im come set fire put for this people community now. Abi na the soldier na dem come vex say no, we no fit take am, make una check am out now. See people wey e suppose to dey guide people, dem just come there say, ah, dem wan settle matter based on say wetin happen, make dem settle am so that fight no go come, so that dem no go dey kpai their self. Una know say for Delta State, dem no just dey use mouth dey quarrel, dem no dey use mouth dey fight for there. Their own na kpai, kpai, kpai. Anybody wey e stand on their way, dem go kpai that person. So na im make the soldiers dem become o, come settle the matter. Dem no know say dem even dey plan their own. E come be like say dem arrange am. E be like wetin dem arrange put for ground, say, okay, make we do am like this so that all these soldiers dem go come, and once dem come like this, we go kpai dem. Because how una dey reason this same matter? Abi no be the way wey me myself dey reason am? Because I don sit down reason the matter. Why e go be say people wey e wan come help una settle matter, why una come turn back now come kpai dem? The thing, e dey very, very painful. E dey very, very painful because dem no expect something like that at all, at all. Dem no expect something like that at all. And dem no know those people wey e be say dem even start the fight now like this, dem still dey do some investigation because the matter never really clear at all. The president need to come outside, come talk put for this matter so that this thing go end the way e take be like this, make e no pass the way e dey.